Ehitustööde perioodil soovitatakse liiklejatele võimalusel vältida kesklinnas autoga liikumist. Tiigriorg on oma mastaabilt erakordne ka Euroopas. Sinna rajatakse peamiselt väliaiad amuuritiigrile, kuid plaanis on näidata ka teisi Kaug-Ida liike, leopardi, punahunti, punapandat ja kährikut. Tere õhtust, on neljapäev 11. mai TV3 eetris Tallinna uudised. Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart tunnistab, et praegune olukord Tallinna kesklinna liikluses on kriitiline ja kestab vähemalt aasta lõpuni. Linnapea sõnul oli ka teine valik teha tööd ära 4 aasta jooksul, kuid ka see variant poleks leebemat olukorda liikluses kaasa toonud. Tallinna kesklinn on muutunud ummikute rohkeks. Tihti peale võib kesklinna läbimine muutuda väga raskeks ülesandeks. Paraku puudub valiku võimalus. Linnapea selgitas linna valikut teha korraga remonti mitmes kesklinna kohas. Ummikuid tekitavad nii Pronksi jõe kui Vanasadama trammiliini ehitus. Ent Vanasadama tramm on seotud välisrahastusega. See seab oma piirangud. Kesklinnas neid muutusi ellu viia ilma selleta, et tänavad kinni panna, ei ole võimalik. Kuna kesklinnas on tegelikult kõik tänavad ja magistraalid omavahel seotud, siis ka ühe tänava kinnipanek tekitab ummikuid niuni. See seis, mis meil praegu on, see kestab veel vähemalt aasta lõpuni. Parem üleme selle valu üle 2 aasta jooksul, kui see venib 3-4 aastat. Teisipäeval lisas ummikutele saba juurde ka filtritee sulgemine. Samuti algasid sel päeval tööd Ahtri tänaval. Nüüd kui me vaatame seda, kuidas on muutunud liikluspilt juba järgneval päeval, kui said veidi muudatud fooride tsükli Ahtri tänaval, kui filtri tänav läks lahti, kui inimesed natuke harjusid selle Ahtri tänava olukorraga, siis busside hilinemine kohe vähenes ja rohkem busse hakkasid graafikusse jõudma ka Kreutzwaldi tänaval, mis on endiselt peamine Pronksi tänava selline asemik praegu. Linnal on veel mure number 66 bussiga, kes peab sõitma just Ahtri tänavalt läbi. Mõned ehitusobjektid saavad sügiseks valmis, aga Pronksi jõe ning Vanasadama trammi ehitus kestavad siiski edasi. Alates Vanasadama trammi projekti ehitusega oleme igapäevaselt kaardistanud busside hilinemisi. Enne 9. maid oli siis keskmine hilinemine mitte tipptundidel 3-6 minutit, tipptundidel 10-25 minutit. Kipun arvama, et olukord võib-olla stabiliseerub alles septembris. Ilusad ilmad on taas jalgrattureid tänavatele toonud ja eks kesklinna ummikud anna rattaga sõitmise valikule hoogu juurde. Kellaga lühem teekäija võib auto julgesti seisma jätta ja kasutada liiklemiseks oma kahtjalga. Tallinna linn ning Politsei- ja Piirivalveamet alustasid teavituskampaaniat Lukusta või kaota, mille eesmärgiks on jalgrattavarguste ennetamine ning inimeste teadlikkuse tõstmine, et vältida võimalust varguse ohvriks langeda. Tallinnas registreeriti 2021. aastal 544 ja 2022. aastal 440 rattavargust. Politsei seisukohalt on kõige olulisem inimeste teadlikkuse tõstmine ja ennetustegevus, et rattavargusi ära hoida. Hetkel ma saan rääkida 2 aasta näitel, mis siis puudutab 21 ja 22 aastat, et meil on langus 19%, see tähendab kuskil täpselt 104 ratast on Tallinnas ja Harjumaal siis varastatud vähem. Lukusta või kaota kampaaniaga seotud info ning koolinoortele rattaostutoetuse projekti Rattaga kooli info on leitav kodulehel tallinn.ee/linnaratas. Ma arvan, et see oli 2 suve tagasi, kui minu lapse tõukeratas vahetas omaniku ja meile mitte väga meelepärasel moel. Tagasi ei saanud? Ja tagasi ei ole siiamaani saanud, nii et laps oli kurb ja pere loomulikult samuti. Aga mis mina enda jaoks olen järelduse teinud nüüd sellest Lukusta või kaota teavituskampaaniast, ma vaatasin üle oma jalgrattaluku. Ja tuleb tunnistada, et oskajal mehel, kes tahab rattalukust kiiresti vabaneda, on minu soetatud rattaluk võimalik väga kiiresti lahti teha ja rattaga minema sõita. Rattaomanikud saavad väga palju ise ära teha, et mitte varguse ohvriks langeda. Ratast lukustamata ilma järelevalveta jätta ei tohi ning kindlasti tuleb kasutada turvalist lukku. Hoiuruum
kus ratast hoitakse, ei tohi olla kõrvalistele isikutele kergesti ligipääsetav ning ka seal peab ratas olema lukku pandud. Kas aga varastatud rattaid ka tagasi saadakse? Ja ikka saavad tagasi ja edulugusid on samamoodi, et ka see aasta me oleme juba mitmeid rattaid tagasi saanud ja ka omanikud on nad siis tagasi saanud ja on inimesi ka siis kohtu alla antud ja nad istuvad seal, kus nad olema peavad. Ennetustegevusena tasub ratta omanikel alles hoida kõik ostudokumendid, teha rattast fotod ja lisada eritunnused või kirjutada raamile number. Oluline on soetada turvaline rattalukk ning rattas alati lukustada. Seda tasub teha ka turvalisena näivates kohtades, näiteks keldris või garaažis. Politseile teatatakse ka olukordadest, kus ohver alles kevadel avastab, et keldrist on ratas kadunud. No laiem mõte on see, et kui linn on tegelikult jalgratta taristusse ja kogu sellesse liikumisvaldkonda väga palju panustanud ka rahaliselt, kas või käesoleva aasta eelarves üle 6 miljoni euro on, mis jalgratta teedega ja kogu jalgratta liiklusega seondub, et ei tuleks seda negatiivset emotsiooni, et aga nüüd varastati jalgratas ära. Ma tean ühte tuttavat, kellel on viimase aja jooksul lausa 2 ratast ära varastatud ja ma loodan, et ta õpib ja kolmandat korda ei pea seda läbi elama. Tallinna Meelespea lasteaias tutvustati täna veebipõhist esmaabi õpetamise kogumikku ning ainulaadset õppekohvrit, mille saavad kõik Tallinna lasteaiad ning 70 õppekohvrit saadetakse ka Ukraina lasteaedadele. Eesmärk on õpetada läbi väärtuskasvatuse ja praktiliste tegevuste juba lasteaias olevatele lastele esmaabi. Tere, tere, kas kiirabi kuuleb? Käesolev projekt õpetab juba koolieelse seas ohuolukordi märkama ning üksteisest hoolima tehes seda läbi õpetuse ja mängu. Iga aasta väärtus kasvatuse õpetust saanud 5-6-aastased Tallinna Meelespea ja Haabersti lasteaedade lapsed osalevad esmaabi Hea inimese kaalal. Hea inimese kaala Meelespea lasteaias ja Haaberstis toimub juba 17 aastat. Ja see tähendab seda, et me õpetame lastele väärtuskasvatuse läbi esmaabi andmist. Ehk siis kõige olulisem on see, et lapsed juba maast madalast õpivad, et igal inimesel, igal elusolendil on üks ja ainus väärtuslik elu. Aga see ei ole veel kõik. Koostöös partnerriikidega loodi rahvusvaheline 6 eri keeles veebipõhine esmaabi õpetamise metoodiline materjalide kogumik, mis sisaldab erinevaid situatsioonikaarte, videoid, töölehti ja vahendeid praktiliste tegevuste läbiviimiseks. Lisaks veebipõhisele kohvrile otsustas Tallinna Meelespea lasteaed luua ka käega katsutava metoodilise õppekohvri esmaabi lastele, mille saavad kõik Tallinna lasteaiad. Konkreetselt siin kohvris. See käib kenasti lahti ja siin kohvris on täpselt nii palju ruumi, et siia saab juurde panna ka esmaabi komplekti, millega siis lapsed harjutama hakkavad. Et siin on esmane juhend, miks me seda kõigepealt teeme, mida see kohver sisaldab. Konkreetne väike esmaabi käsiraamat lastele, kus on koos piltidega väga lihtsas tekstis kõige elementaarsem esmaabi juhend põhiteemadega siis, mida lapsed võiksid osata. Ja siis on siin suured situatsioonikaardid, kus ühel pool on suur pilt ja teisel pool on siis juhend õpetaja jaoks, mida ta võiks lastega läbi arutada. Miks see õnnetus juhtus? Kuidas oleks saanud õnnetust ennetada? See on eelkõige oluline selleks, et lapsed õpiksid ise märkama, jälgima oma käitumist, et kui me ikkagi treppi peal jookseme, me võime sealt alla kukkuda. Lapsed on hakanud pärast seda metoodikat ka ise üksteist rohkem jälgima, üksteist korrale kutsuma ja kui siis õnnetus on juhtunud, mida me peame nüüd tegema, kuidas me saame sõpra aidata ja õpetajate jaoks on ka täielik juhend olemas, mis moodi lapsed siis peavad antud situatsioonis abistama. Tallinna loomaaia Amuuri tiiger Pootsman viidi 2 aastat tagasi järglaste saamiseks 3. pruudi juurde Sloveeniasse. 2018. aastal käis Pootsman Tšehhis ja 2020. aastal Itaalia loomaaias. Mõlemal korral sündis kolmikute pesakond. Järgmisel aastal oodatakse Pootsmani tagasi koju, tema uude koju Tiigriorgu Tallinna loomaaias, kus täna peeti sarikapidu. Tiigrioru näol on tegu valdavalt maastiku arhitektuurse lahendusega, kuhu luuakse loomaaia asukatele
võimalikult looduslähedane keskkond, mis on oma mastaabilt erakordne ka Euroopas. Sinna rajatakse peamiselt välialad Amuuri tiigrile, kuid plaanis on näidata ka teisi Kaug-Ida liike. Punahunt peaks tulema, mis on hästi põnev liik. Siis põhimõtteliselt me looma, et peaks siia nüüd ajutselt tooma. Ma tean, et minu siinoleku ajal oli veel kokkuleppe punapanda osas. Oli mõeldud harsa, hästi põnev väikene kiskja, aga kuna me seda ei saa kätte, siis peaks punapanda tulema. Siin on põhimõtteline kokkuleppe järgmiseks aastaks olemas, nii palju kui ma mäletan. Midagi tuli nende viiks jäneste asemel, aga seda ma praegu ei tea, mis on kokkulepitud. Ja mis siin veel on? Ja siis olid meil mõeldud Kagu-Aasia linnud. Neid me jälle ka kätte ei saa kanalisi, mis oli plaanitud, nii et nende asemel praegu peaks siis tulema selline huvitav kombinatsioon. Üllatus, tuleb kährikkoer, kes on ka Eestis ja samal ajal Kaug-Idas siia tulnud, eks võõrliik ja lendorav. Aga lendorav on selline liik, kes on ka meil ja ka Kaug-Idas, nii et selline huvitav kombinatsioon. Külastajatele tehakse oru elanike mugavaks vaatlemiseks vaatlusvarjualused ja tunnel ning peagi avatava troopilise vihmametsa ekspositsiooni hoone kohvikus saab tiigrit uudistada läbi akna. Loomaaed on tegelikult kõige unikaalsem asutus Tallinna linnasüsteemis. Ja eelkõige sellepärast, et siin inimene saab õppida tunda vastutust. Vastutust selle eest, mis meid ümbritseb looduse, loomade, aga ka inimeste eest. See on nii teadus kui ka haridus kui ka meelelahudus üheaegselt. Selliseid emotsioone kui ka selliseid teadmisi ükski teine asutus pakkuda ei saa. Tiigriorg peaks valmima aasta lõpuks. Seejärel hooned sisustatakse ja asustatakse neljajalgsete elanikega. Tiigriorg avatakse pärast seda, kui loomad on jõudnud uue koduga kohaneda. Rahumäe jäätmejaam suletakse 22. maist kuuks ajaks, et remontida teeäärset aeda, mis on juba väga ohtlikult kaldu. Siiski saab veel sel nädalal sinna ära viia suurjäätmeid. Rahumäe jäätmejaam on Tallinnas kõige populaarsem. Siia eelistavad inimesed sõita pea igalt poolt. Juba jaama avamise eel tekib värava taha järjekord. Sel nädalal on siia asja ka suurjäätmetega. Mööbel, jalgrattad ja muu suurem koli võetakse vastu tasuta. Sel nädalal kuni pühapäevani on kõikidesse Tallinna jäätmejaamadesse tallinlastel võimalik suurjäätmed ära tuua ja arvestades, et praegu on just selline kevadkoristuste aeg, siis oodata on ilmselt suurt huvi. Rahumäe jäätmejaam on meie kõige külastatav jäätmejaam üldse, nii et hommikul pool tundi enne avamist on juba järjekord ukse taga. 22. maist läheb jäätmejaam kuuks ajaks kinni. See on häda vajalik selleks, et remontida ära siis sissesõidu tee olles äärsalusu müür. Muidu see lihtsalt kukub inimestele kaela, et see on vaja ära teha ja me ei saa lubada, et meie jäätmeautod sõidavad kalmude vahel, nii et sellest tulenevalt otsustasime kinni panna. Teeäärne tugimüür on juba üsna kaldu langenud. Remont tuleb just nüüd, sest mai lõpuks on enamasti kevadkoristused läbi ja kasutada saab ka teisi jäätmejaamu. Lisaks Rahumäele on Tallinnas jäätmejaamad veel Pääskülas, Paljassaares ja Pärnamäel. Aga me soovitame siis kõige rohkem meie Paljassaare jäätmejaama, et see on meie kõige uuem ja kõige vähem külastatavam. Nii et see on küll kaugemal, aga palun tulge sinna. Jaanipäevaks loodetakse tugimüür korda teha ning tavapärane töö võib jätkuda. Töötajad suunatakse sulgemise ajaks teistesse jäätmejaamadesse appi. Ilm läheb lähipäevil aina suvisemaks ning õhusooja maksimumid kerkivad 24 graadini. Kohe täpsemalt ka Tallinna ilmaprognoosist. Öösel vastu reedet on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur öösel on 3-5 graadi. Päeval on ka vähese või vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Sooja tulemas reedeks kuni 21 graadi. Öösel vastu laupäeva on selge sajuta ilm, õhutemperatuur on 3-6 graadi. Päeval on päikesepaisteline ilm, soojakraadid ulatuvad 18-ni. Öösel vastu pühapäeva on vähese pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur öösel 3-6 graadi. Päeval on samuti vähese pilvisusega sajuta ilm, sooja ootame pühapäevaks kuni 19 graadi. See oli neljapäev 11. mai Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul ikka kell 18.15. Head õhtut!